Tere, Katrin, oleks sa huvitav kuulda ka saialillest? No, saialill on hästi vana ravimtaim ja võib-olla hästi tuntud ka sellepärast, et saialildest talu perenaised tegid ju salvi kätte määrimiseks, sest talutöödega oleksid käed haavandiliseks ja kuivasid ära. Ja vanasti võeti searasv või talu või ja tehti siis, sulatati ära, pandi saialille õied sisse ja lasti pliidi peal natuke seista. Ja järgmine päev sulatati ta uuesti ära, see hangunud rasv, koos saialille õitega kurnati läbi sõela ja pandi purkidesse. Tänapäeval saab kasutada teda veel niimoodi, et kurnad ära ja paned lavendliõli sisse, et lavendel aitab teda säilitada, sest saialille õied ei taha väga hästi säilida rasva sees. Ja lavendel koorib nahka, rahustab nahka, on põletiku vastane, on valuvaigistav. Ja sellist saialille salvi võib kasutada siis veenilaiendite määrimiseks, haavade parandamiseks, kui on kriimud ja väiksemad haavad, ka kuiva naha korral, lõheneva naha korral. Ja kes kasutab lavendiõli annab väga hea lõhna, kes on lavendifännid nagu mina, et mulle väga meeldib. Ja siis võib kasutada kas mõnda head õli, näiteks oliivõli või siis mandliõlid. Hästi palju on tänapäeval saada huvitavaid õlisid. Või siis teha palmirasvast või kookosrasvast, ei pea tänapäeval enam searasvaga tegema, aga miks ka mitte, kui on head taluseerasva, mis on ilma hormoonideta ja lisaaineteta üles kasvatatud sead. Aga siis ise olen teinud seavõist, mida saab osta erinevatest loodustoodete firmadelt ja seavõiga on ta väga rasvane ja mõnus salv, mis tõesti kuivale nahale väga hästi aitab. Aga teena siis saialillest saab teha maksa- ja sappiprobleemide korral teed. Salatisse koos kassinaeriga jäävad väga ilusad need oransid õied ja tehakse siis nagu kroonlehtedest. Ja need kroonlehti võib siis panna ka saiataigna sisse või pannkoogitaigna sisse. Et meie oleme ise karaskitesse, pannkookitesse, saiedesse pannud neid õisi nii kuivatatud kujul kui värskel kujul. Aga tähtiselt on ilma selle südamikuta, südamik on kipää. Ja tee tegemiseks siis igasugused sappi- ja maksateesegud ka maoteesse, kui on maohaavandid, et saialilles olevad karotiinid, sihuke oranž ilus õis, et see on karotiine täis, et see siis parandab haavandeid ja tugevdab limaskesti ja ka nahka. Noh, kurgutees, samuti nende karotiinide pärast sobib ta ja ka igale teesegule sihuke ilus saialille õis annab väga dekoratiivse välimuse. Et mida ilusam on teesegu, seda paremini joovad, seda ka meie lapsed, et nemad tahavad ja end ilusat. Aga ilusat saab ka looduslikest asjadest, mitte kunstvärvidega tehtud maiustused ja toidud. Et saialille on hästi kerge kasvatada ja selline omadus on tal veel, et see peenar, kuhu sa saialille paned, et see eriti umbrohtu ei kasvata, et ta hävitab nagu umbrohu juurestiku ära, kui aasta või paar kasvatada kuskil saialille mingi kesamaal, mis on just üles küntud, et siis sinna ikkagi jääb oraseina ja naadi juuri sisse, siis saialille on võimeline nad ära hävitama kõik. Ja meie kasvatame siis muidugi neid siukesi seemne firmadest ostetud sorte, mis on siis suure õielised tume oranžid ja ravimtaimeks mõeldud. Aitäh sulle, Katrin!